Bodinya emang langsing. Kalau ini Drik nih. Apaan tuh? Drik, semangatnya gede. Mukanya Nih Pak MC. Dia lagi. Nih Pak. Gara-garanya Pak. Nih, Pak, dia nyari gara-gara, Pak. Main Pak. Di dunia. Sirkus. Sirkus. Kita harus ikut. Sirkus. Harus ikut. Ikut nih. Bang, tiketnya berapaan Bang? 100.000 per orang. Apa? 100.000 mahal amat. Kemurahan ya? Mahal. Kalau nggak mau mahal, jangan nonton sirkus. Nonton apa? Oh, orang anyut. Pak, kan kita masih anak-anak nih. Bapak kan juga masih kecil. Murahan dong Pak, setengah aja tiketnya. Boleh? Bayar setengah. Bentar, saya pikir dulu. Oke. Tapi nontonnya mata tutup sebelah. Iya. Tutup sebelah mata, emang kita Bang Jaja Miharja. Hidungnya mana Pak? Saya copot. Hidung dikantongin. Pak, tapi saya mau ikut sirkus gimana dong? Sebentar. Kamu ini boneka ya? Kok tahu? Kamu bayar dulu 100.000. Oh, oke. Nanti kalau kamu berbakat, masukin. Sirkus Pak? Pesantren. Sirkus dong. Ya sirkus lah. Ya harus saya bayar Pak, saya bayar. Nih, Wati. Wati. Sini apa? Wati. Wati. Gue pengen nonton sirkus. Pinjam duit dong, 500.000. Gak punya, tinggal 200.000. Tinggal 200.000? Iya. Jadi sini 200. Berarti lu masih punya utang? 300. Nah, pinter. Bayar secepatnya. Oke. Jadi aku punya utang 300. 300.000. Ame dapa? Ame dapa. Bayar secepatnya. Bayar cepat. Nih Pak, saya bayar dulu Pak. Tiket. Berdua kan, Bas? Berdua kan? Ah, Berdua. Berdua. Salah siapa? Oke. Ini tunggu. Ntar saya hitung dulu. Duit 300 berarti satu orang. Oh, tiga dong. Udah, bawa keluar. Astaga Pinocchio Wati, uang itu harusnya kamu gunain buat beli seragam sekolah. Oh. Ih, Papa juga nggak bakal tahu uangnya aku pakai. Ah, jangan-jangan itu bohong namanya. Tenang aja, ntar seragamnya aku pinjem sama temen aku. Kan temen aku juga punya seragam. Seragam sekolah? PNS. Oke. Ya udah. Kalau gitu lu bakal gue sihir nih. Setiap kebohongan yang lu lakuin ya, hidung lu bakal nambah panjang. Oh. Wah, bagus. Bagus kalau hidungnya tambah panjang bisa jadi kayak orang Arab. Arab, orang Arab mah cakep kayak gua. Kalau lu jadinya Arab maklum lu gitu. Udah, gini. Mana Kin? Ternyata Pinocchio Wati tidak menggubris perkataan Ibu Peri. Seperti apakah nasib Pinocchio Wati selanjutnya? Tetap di Teater Tawa. Makan durian di Semanggi. Minumnya gulai Jawa. MC keren balik lagi buat baca bawain acara Teater Tawa. Tanpa menghiraukan nasihat orang tuanya, tanpa menghiraukan larangan dari sang ibu peri, ternyata Pinocchio Wati tetap pergi menuju tempat sirkus. Dia menggunakan uang yang seharusnya buat beli peralatan sekolah, malah untuk menonton sirkus. Penasaran dengan cerita selanjutnya? Yuk, pantangin aja rame-rame. Yuk, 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 yuk. Wah, akhirnya kita nyampe di tempat sirkus. Lalu bentar deh. Ini tempat sirkus merah-merah banget. Ini Kayak apa? Ini tempat sirkus apa kamar dukun? Gak boleh kayak gitu. Ini tempat juga buat pertunjukan. Pertunjukan sirkus? Pertunjukan dukun. Akhirnya kita nyampe di sini dan di sini aku akan menjadi seorang bintang. Sebelum kamu menjadi bintang, Yang akan dikenal oleh semua orang. Kita harus latihan. Ini aja bos, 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 ada bos. Mana? Nih. Kasih payung, Coba. kasih payung. Sah. Iwati pergi ke pasar. Ya, dung, tak, dung, dung, dak, dung, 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 Gak ada yang bener. Orang mau latihan sirkus bukan topeng monyet. Lagi lu bilang mau jadi bintang bisa apa lu? Elah, ngeremehin aye guys. Dia ngeremehin kemampuan aye. Aye bisa baca pikiran. Asik. Coba baca pikiran gua. Baca pikiran lu? Jangan lu nggak punya pikiran. Pikiran aja. Pikiran dia aja ya. Ya. Coba lu pikirin. Ini gue udah siapin. Gue Oh. kan bisa ngeramal dari kapan tahu. Itu belum lu ngomong juga gue bisa. Yaudah. Ah, coba lu pikirin. Udah. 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 Nih, lu baca ramalan gue. Gue bisa baca pikiran lo. Betul. Wah, tuh. Betul, coba bacain lagi. Betul. Wah, ini baru namanya hebat nih. Apaan emang tulisannya betul? Hebat apaan? Curang ini mah. Pikiran lu bisa. Wih, ada pawang nih. Pak. Wih, wih, wih. Ular, ular, ular. Eh. Gede. Bapak pawang ular. Jago bener. Kok tahu sih? Lah iya itu pawang ular. Kata siapa? Ini ularnya masih anak sekolah. Wah kenapa? Saya pangku. Kalian ini kayak ular juga kalau saya lihat. Wah ular apaan Pak? Ini kalau yang sebelah sono itu kayak ular piton. Kalau Piton pinter enak ditonton. Kalau yang ini ular belang, wah, apaan Bang? bodinya emang langsing. Weh. Kalau ini Drik nih. Apaan tuh? Drik, semangatnya gede. Mukanya Nih Pak MC. dia lagi. Nih Pak. Gara-garanya Pak. Nih, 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 nih. Pak, Masih dia nyari ular-ularan gara-gara, nih, Pak. Main Pak. Buah, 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 bisa dimakan. Labu, labu. Salah, lu bukan di sini, di dalam. Maksudnya apa ya? Maksudnya apa? Diusir nih, Pak, Pawang nih. ular. Di sini nggak ada, di sini nggak ada pawang Iya, ular. Pak, di sini udah, nggak ada Pak, usir pertunjukan aja, ular. Di sini Pak. sirkus. Lah kan ular juga binatang bisa Ini sirkus. binatang paling bohong. Kenapa? Katanya ular adalah binatang yang punya Bisa. bisa bohong. Kenapa? Saya suruh nyuci nggak bisa, saya suruh masak nggak bisa, bohong. Maksudnya racun Pak. Racun. Kamu keluar. Dia racun dari bukan, mulut. bukan jatah kamu, keluar dulu. Bisa. Lagi studio nggak dikasih garam sih bisa masuk. Terus, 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 mundur, mundur, mundur. Terus, kiri. Wah, ini dia. Apaan gini-gini? Itu. Awas aja sampai gagap lagi nih orang. Selamat datang. Selamat Ya Allah. Selamat datang semua di Sirkus Tawa. Di sini ada pertunjukan binatang, dan orang. Waduh. Pertunjukan binatang. Kalau pertunjukan binatang? Ada namanya gajah ngumpet. Pak. Pertunjukannya kapan Pak? Sekarang Di mana Pak? di sini. Mana gajahnya? Kan ngumpet. Ya. Gelas. Ini seru nih. Seru nih. Seru nih, seru nih pasti nih. Seru nih. Ada orang, Ada orang? dari tahun kemarin, Tahun kemarin? sampai hari ini, Sampai hari ini dikubur, belum keluar. dikubur belum keluar dari tahun kemarin. Wah, belum keluar-keluar. Hebat bener. Ini hebat ini. Enggak hebat. Apaan? Orangnya udah meninggal. Sabar. Hebat. Kita harus sabar. Sabar. Mau lu apaan sih? Sabar. Sabar. Yang tadi gajah ngumpet lah, yang udah meninggal lah. Gua bayar nih mau nonton apa? Sabar Pak, sabar Pak, sabar Pak. Sabar. Di sini saya mengundang Pinokiowati untuk menjadi anggota sirkus. Gitu. Oh, dia mah setuju, Pak. Dia Asal ada pelicin. Oh, pelicinnya apaan? Minyak oleng. Oke, nanya lagi lu. Pelicin duit dong.